Noc szła ciepła cicha i od ros obfitych wilgotnawa. Spól pociągał mięciuchny wiaterek przejęty surowizną ziemic i mokradeł, a po drogach roznosiły się miodne zapachy topoli i brzuszek. Ludzie mrowili się w cieniach wsi. Że ino kaj i zamajaczyły głowy na jaśni powietrza nieprzysłonionego. Wszędy rozlegały się kroki, a głosy, pieski też zajadle i docierały z opłotków, a po chałupach tu i owdzie rozbłyskiwały światła. Hanka opatrzywszy po drodze stajnie i obory, poszła do chałupy, a już się tam kładli spać. Niech jeno wróci, a gospodarzy! Ani słówkiem przypomnę przeszłe. Postanawiała, rozdziewając się do snu. A jeżeli znowu się z nią sprzęgnie? Pomyślała naraz, dosłyszawszy Jagusię wracającą na swoją stronę. Legła w pościel, nasłuchując, czas jakiś. Na wsi było cicho. Jeno z dróg dalekich trzęsły się ostatnie turkoty wozów i głosy zamierające w pustych oddalach. Boga by nie było niesprawiedliwości na świecie, szepnęła groźnie, ale zbrakło jej sił do rozmyślań, bo śpik ją zaraz z miejsca zmożył. Nazajutrz bardzo późno obudziły się lipce. Dzień się już rozwierał, kiej to modre oko jeszcze bielmem śpiku zasnute, ale już widne docna i połyskujące, a wieś spała w najlepsze. Nie kwapili się zrywać z barłogów, choć dzień to szedł pańskiego z martwych wstania. Słońce wyniesło się zarno od wschodu i zagrało w stawach, arosach i płynęło po bladym, wysokim niebie, jakby śpiewając wszemu światu ciepłe, ma światłością Alleluja. Niesło się ogromne i promienne, wskroś mgieł przyziemnych, wskroś sadów i chałup i pólże taki zaśpiewały radośnie, wody dzwoniły weselnym bełkotem, bory zaszumiały, wiatr powiał, zatrzęsły się młode liście, a ziemia zadrgała, że gęste runie zbóż zakolebały się cichuśko i rosykie łzy. Posypały się na ziemi. Wesoły dzień nastał. Chrystus z martwych stał. Alleluja! Z martwych stał on umęczony i lutą złością zabit. Powstał ci znowu w żywe z ciemności, z mrozu. Spluch z się wyniósł najmilszy. Śmierci srogiej się wydarł. Zmógł niezmożone ku człowiekowi szczęściu. I oto w ten czas wiośniany, w tę porę rodną, unosi się nad ziemią. I w tym słońcu przenajświętszym utajony I rozsiewa wokół wesele Budzi omdlałe, ożywia martwe Wznosi przygięte jałowe zapładnia Alleluja, alleluja, alleluja Tym ci to świat wszystek się rozlegał Onego dnia pańskiego Jeno w lipcach było ciszej i smutniej niżli po inne roki w tę porę Zaspali galanto, bo już o dużym dniu, Kiedy słońce wciągało się nad sady, Dopiero róg się czynił po chałupach, Skrzypiały wieżeje i rozczochrane głowy Wyglądały rozdziewane na świat Boży, Który stojał w słońcu z kowronkowymi świergotami dzwoniący I młodą zielenią przytrząśnięty. I uborynów borynów zaspali. Jedna hanka, co się z dziebko poraniła, by obudzić Pietrka do szykowania konia i bryki, sama zaś zajęła się przygotowaniem święconego. Józka tymczasem z niemałym piskiem pucowała dzieci, sama się też we świąteczne szmaty przyodziewając, a pod studnią na podwórzu Pietrek z Witkiem domywali się do czysta. Tylko stary bylica zabawiał się z pieskiem na ganku, często nosem pociągając, czy już krają kiełbasy. Wedle zwyczaju nie rozpalano ognia w kominie, kontentując się zimnym święconym. Właśnie je była Hanka przynosiła z ojcowej izby, rozdzielając po talerzach, że każdemu porówno wypadało po kawale kiełbasy, szynki, sera, chleba, jajek i placka słodkiego. Dopiero kiej się i sama ogarnęła, zwołała wszystkich do jadła i nawet poszła po jagusie. Przyszła ci zaraz sielnie zestrojona i tak piękna, że kiedyś zorza się widziała a modre oczy niby gwiazdy jarzyły się z nowych, gładko przyczesanych włosów ale wszyscy zarówno byli w szmatach świątecznych że inograły w oczach wełniaki i gorsety a i witek choć busu w nowym był spencerku ze świecącymi guzikami co je był uprosił od pietrka którym dzisiaj wystąpił w całkiem nowej przyodzieje. W granatowym żupanie i portkach pasiastych żółto-zielonych wygolił się do czysta, włosy obciął jak drugie, równo nad czołem. I koszulę na czerwoną wstążkę zawiązał, że skoro wszedł, zdumieli się przemianą. A Józka że w ręce zaklaskała. Pietrek ci tu, a to by cię rodzona nie poznali. Burkową skórę zrzucili, parobek kejświeca. Zauważył bylica. Prześmiechnął się i noparo, tocząc oczyma za jagusią, a robiąc grdyką, gdyż Hanka, przeżegnawszy się w głos, przepijała gorzałką do każdego z osobna i nie woliła zasiadać do stołu. Zajęli ławki. Że nawet Witek, choć nieśmiało, przysiadł na kraju. I pojadali z wolna w cichości, smakując święconego że to bez tyle tygodni nie zgorzej się wypościli. Kiełbasy czujne były, czosnkiem dobrze przyprawione, gdyż po izbie rozniesły się zapachy, a że psy się wierciły między ludźmi skamlając żałośnie. Nikt się nie ozwał, póki pierwszego głodu nie zapchali, tęgo pracując, że innowonej uroczystej cichości spożywania glamania się rozchodziły przysapki, a bulgoty gorzałki, bo Hanka nie żałowała nikomu, sama jeszcze przyniewalając do picia.